Так душевно и весело проходит каждый год Койдешлер Курушевы в Ускуте. На долгожданную встречу односельчан съехались уроженцы и их потомки со всего Крыма. Они собрались у старинной мечети и по традиции начали вечер с молитвы. Упорные и своенравные, со стойким характером и оригинальным диалектом, который не спутать ни с каким другим. Это все ускутовцы. Когда-то село Ускут было одним из самых больших в Крыму. Оно было богатым и процветающим. Здесь каждый с раннего детства был приучен к труду. В семьях прививали любовь к традициям и родной земле. Yani sürgün etkende siz yedi yaşında ediñiz ve öz doğğan künüñizni vagonda qayd ettiñiz. Yedi yaşım vagonda qayd ettim. Siz o künni nasıl hatırlaysız? Sabah ezanına kelgen, qapımnı urdı. Biz on dene bala edik. Menim anam, men boynuma tolko Quran astı. O Quranı qaytarıp ketirgen bundan, Üskütte. Mına Üsküt köyüni siz balalıqtan nasıl hatırlaysız? Üsküt köyü pek balaban köy edi. 1200 qoranta edi. 6000 yaşar, 6000 adam yaşar. Biz Üsküt köyü ep köyler kibi mabet, nu bize bir başqa bir adet bar edi. Qız pek qıymet edi. Doğduqta uje nişanladı. Başqa köye qız bermedi. Siz de Üskütlüge aqayğa çıqtıñız? Da, men imенно местный, ikisimiz de местный. Saledin qarbaba, siz qaç yaşındasız? 85 yaşındayım. Maşallah, yani sürgün etkende siz. Sürgünde bir beş yaşında. Beş yaşında ediñiz. Başta mında yerli halqlar bu kolhozdan ögüne episi özü hozaystvası bar edi, malları bar edi, tütün asrardı. Ondan soñ kolhoz qurulan soñ, endi episi kolhozda başladı çalışmaya. Saledin qarbaba, mına bu etraftaki Üsküt köyüniñ güzelligine baqıp, ne duyasız? Bunda er yıl körüşüv olduqta kelirik, yüregimiz taşay. Biz bunda doğuldıq, bu bizim Vetan. Saledin qarbaba, aslında aytalar ki, Üsküt köyünden qız çıqmay edi, e? Yani üskütlü halq biri-birine evlene ediler. Siz de üskütlüge evlendiñiz. E, men de üskütlü. Üskütlüyi aldıq. Ya ne içün öyle ola edi? İşte bizim halq o zamanları bu araba degen şey yoq edi de, transport degen, maşina. Uzağa vermeye bir kimse istemezdi qıznı. Потому что varıp gelmesi qıyın. Onıñ içün çoq halqlar işte köyün içine Qıdıra ediler. Qıdıra ediler özüne, özüne arqadaş, öyle edi. Köyden çıqmazlar. Maşallah. Pek az halq çıqardı, pek az. Ve bilesiñizmi, men daa neni közetem, üskütlüler pek muabbetler. Ha, o doğru. Bu ne içün öyle oldı, yani ne ile bağlı bu? Endi işte aytsız da, ne qız çıqarır der, ne alır der, episi bir-birine qardaş kibi, öyle bir-birini sayıp, sevip yaşadılar. Halq pek yahşı yaşay edi, birlik yaşay ediler. Yerli halq, vot, bağ-bağçalıq, tutun, vot, tutunnen derim da çalışa ediler. Bunda ruslar az edi, bir-eki qoranta. Episi tatar tilinde laf ete ediler. Встреча односельчан – это праздник, глоток воздуха и энергия. Несмотря на то, что с каждым годом Койдышлер Курушеву посещают все меньше уроженцев, их дети продолжают эту добрую традицию. Знакомятся с историей родного села, делятся своими историями и передают воспоминания своим детям. Родители у нас отсюда, Сафу Бекир, Сафу Минигуль. Чувствую зов предков. Да, и вот э, где жили наши предки, где жили деды наши. Вот приезжаем, как бы смотрим. Родители рассказывали, что это самое хорошее место на земле. И поэтому обязательно нужно поехать в Крым. Поэтому в 90-х годах, как можно было поехать, мы, в общем, все бросили и приехали. Üsküt köyünde anam doğuldı, babam, qartana, qarbabalarım, bütün tamırlarımız Üskütten. Er vaqıt. Yürek ağrısı. Uskut lafı olsa, yüreklerimiz ağlay. Öyle, baba-analarımız er vaqıt, qartanalarımız söylerdi, Uskutnıñ meyvasını, avasını, sularını, episini söylerdi, şto buna yetecek yoq. Menim bilgenime köre, mında doğdı menim altıncı nesilde harbabam Abdureşit Odabaşev. O, mında edi imam Üskütte. Soñ oqudı Zıncırlı medreseye, Bağçasaraya. Duyam özü tamırların bağı episini, bunıñ bu topraqnen bağlığını, özü ecatlarnıñ tarihı. Bu Üsküt degende biz qaltırarıq. Üsküt degende qaltırarıq. Mana bunda toplandıq, mana bizim balaçıqlar, mana bunda bütün bizim qorantamız a bunda. Bütün bizim tamırlarımız. Bizim tamırlar qurumasın dep, a bu Üsküte kelmege er vaqıt niyetimiz bar. Bizim a bu Üsküt adını privetni qoydılar, amma yüregimize kirişmiyor. Üsküt olsun o, o tamırdan o Üsküt. А какая же встреча односельчан в Ускуте без песни «Uskutnıñ dağları»? Ее здесь знают все, от мала до велика. Uskutnıñ dağları, Tuvaqlı dağlar, Añar sizi göñlüm, Añar dağlar. Душевные разговоры, объятия, ароматный плов, веселые танцы и теплые воспоминания. Именно так каждый год проходит встреча односельчан в селе Ускут. И эту традицию готовы продолжать ускутовцы и их дети.